Npes Vaj na, tau los tawm tsam kuv ntev los lawm. Kuv muab koj rau txim me ntsis, kuv tsis tau pub koj ploj koj tuag. Koj mus rau nram Fresno tsiab peb caug lawv muab koj ntaus, koj puas paub hais tias yog leej twg ua? Kuv tus no los mas. Koj no lub npe yog Li Nyoog, koj lub npe no muaj caub muaj tshim. Koj tsis muaj cai los ntuas kuv, koj yog tus cev nqaij daim tawv no muaj qhov dub qhov daj muaj qhov phem, koj tsis yog neeg zoo. Koj hais tias kuv yog ib tug neeg nyob qab choj, plaub ntug kuv khuais ua los lawm ve lawm. Kuv nyob Fresno ntawm koj Amelikas nrhiav teeb meem rau kuv, kuv nrhiav teeb meem rau Amelikas, Amelikas muaj teeb meem lawm, ve lawm. Kom koj paub qhov no zoo li. Kuv los nyob xeev Anchorage, Alaska ntawm no Amelikas nrhiav teeb meem rau kuv, kuv nrhiav teeb meem rau Amelikas, Amelikas muaj teeb meem thiab lawm, nej puas paub mas? Mas peb ua neeg nyob mas tus neeg uas luag hais tias plaub ntug luag sawv tau mas zam kev deb na, qhia koj paub na. Ok, kuv mas yog leej twg ua kom kuv muaj txim, kuv nrhiav teeb meem rau, qhov tseeb coj los hais rau, nws cia li puas ntsej puas muag, nws cia li tuag lawm ntag lauj, nws cia li sib ntaus sib tua sib tawm tsam ntag lauj.